A political leader who calls himself an RTI activist has created a sensation by forcibly trying to extort rupees 15 lakhs from a contractor. An audio of a journalist being abused in an insulting manner upon inquiring on the matter has also gone viral. In fact, it has come to light that the political leader and so-called RTI activist Dhaneswar Rongphar, by harassing contractor Longkiri Terang through phone calls, accused him of withdrawing all the bills by declaring the boys' hostel being constructed at Biswanath Chariali since 2021 as incomplete. Forcibly extorting money from him, contractor Longkiri Terang revealed this through a press conference. Si press media korting jir tumhan nikan timi karom padir lo karom nilimen ke Longkiri Terang nili hadak Biswanath Chariali boys hostel hikim kerang 2020 ani haladak CM sir ningkemi penajok ada kal bidang te kal bipu laso alangli lamjak bitikang si sorting pensi alangli haladak rat amai pelong lamjak bitikang lo lasi upai kelang lu stemila lockdown corona lockdown 2020 bangke doko masih la 2021 pensi kim rang pon bom lo lasi halas tak kim rang bom hutame Biswanath korting jir doan tame atokono kalbi doan sistame ningarong lo lasi halatak kim kerang tame thangnat ni tumana pasung konte la pente dak kim rang bon hu non puta kim rang pon bom la lasi juga damtang Oktober acik lopen lo alangli RTI activist kusi huku Dhaneswar Rongphar alangli nilifan kaike tap pun pensi nilifan nanti tower re lasi alangli bangke kene halaso kikim kerang apu taksi alangli poisa nang dimandun tangkanan dimandun laso tangkanan dimandun magalalo dak JI tengtom peron alangli tumanta pulo lasi nilifan bangke last 13 November to sikipu la 13 November aprang nyong sinang ri poisa na pipe kuladante 30 pena pit ke dil tum jad step te me deng po sikipu lasi alangli ke kajulong ating de amreng constituency pensi iturpu lasi alangli extortionist tong claim jima mat te political leader tong claim jima lasi esona mai sona lang claim wedang jipolo khala da ki kim kerang non puta kim rang bom la athi tak manager non puta do bom athi tak project non puta jujela khala da ke non boundary wala tangalo la pen architecture ju rong party rong be la pen akola thong no be situ te me tangya lo la pen boss hostel te me tanglo pen non aprang asot thake par do poni phanta non ni tum kim rang kon plo la pen non ke claim ke dam ji la non nampo rest house dolan la silason alangli tangka maha nangke hangrun thap hadak kalbi khaidu pu kalbi tang de kalbi matha thepen alangli tumlason nangke ther ke hapen ke laso jone pe sinili chicha kon edelo athe alangli adisita niliphan confrontation dopen tingki sarang kuniliphan nang kupe alangli kaike da phun na sinai kol niliphan alangli bangke 30 November aprang poisa nang pinang po lapso approve ke non ilong tado juga damtang karbila medamai laso reception committee ke senga ni mata langli kunang ko laso sa me non puda dilong recording do alangli ki pubang ke 30 November aprang yo sinangli nituma tingki lapa juje kuludang te la so apu thak bangke jadi step te me deng po tamane ko pilo 30 November mane 30 November aprang posa nang pinon rejbang samrina lasi lasona munir tumhan ke he kaching hon pang he gabe pu
chini lor pensi niri setame alangli lason extortionist ke chokche niri phan tangkanan diban ke lakre po laso lakre po bang ke JE hengtom terona tumhanda pulo dotot tumhanda pulo gari lohang det si alang itum kether ke hap lasi alangli RTI awada tur ke lason kalima posi di mathata RTI awada tur ke lamsu lamjok pensi cingkije thanang di alangli anisita niliphan confrontation dode kaita punna sinanga therana ke hap lasi lason namuni tumke political leader puta hokdam nang nema posi non ke bang jilangani tame amreng homosti long bedo atokan lo karbi atuan pada nili kacuni di bangka lalo lasi lason extortionist akam ke claim jongse alang li claim bom lang pulutang ke alang li ke koson sik hey kacing hon long di long pat kacing phurjia alang li koson sik claim pon ke ko usin nili jongpon oke batangkan lakre pon ini tuma hin ban pipe alang li ke non puta cetong sarpen le bating ki sarpen tanang hang he phun pe nang thera nang habare lo lab det pen ke ako lang li phun nang thera nang hab madat pen ke nili ke alang li pan ke extortion pisik po alang li ko malo tepe alang li JE ta kali engineer ta kali tepe authority amuni ta kali si nili pan non makam patang sera alang li ko mal si nili jongpon tamane 15 Finance Commission bangke ketengsi ni tum order avion pen claim pon bomlo laso pensi ni tum ladaga project ke theigo la first order ke claim mane tender jodat pele ni tum kam claim kali la pusi claim pon bom dam bomlo mane borjai promise ni tum claim bom step by step claim pon bom kasi ni tum claim pon bom dam bom na puta continue claim pon bom lang na puta tak manager do तो dan regular ke viral audio clip long ar tamo ke jompon de nang itun badam so kameklem long bil no khat ru ik lab lu walang tibang ko an ahok kan nilitum 2001 pen kam cheng bon bom lo asi kam cheng bon la administrative provide AA pusko la tang pon et pensi tum kam pon bom lo la so si continue non puta kam pon bom lo la si non ke claim ta dopik la si kam ma continue si claim bom la non rest house ki kim da dola la pen ko security tu ma hem ki kim ta dola la si nilitum phan la sonang karbok thaba bangke niliphan la sonang karbok thaba nga chokche apositi li bangke alang li phan pulo details alang li 15 Finance Commission akam ke claim ke dam koson ma kupuma chini ne pin baga nili phan arbok thabra banga chokche ate nili ke hala dak ice cream tang non la January February mo si patang lapche video viral nilihin pen kamatha pona teng te alang li borsing rongphar la pen akolang li dhonesar rongphar aso angbong ka jingki che thana la malong nilimen ta le pondok alang li borsing rongphar ta mi pupon lo jela so kam ke continue kam pem bong na puta kam pem bong na pot sila son dong no ke wan pon ke nili alang li phan ke chok che pusi sodak pen pin rem pon lo pen konon ke bang jilangan yang silakan puthun bom prote nilihin pen na mi ako bele step te pon